Let's pray. Father, in the mighty name of Jesus, be with us tonight and touch one or two people. Yes, Lord. Touch their life and finances. Oh, yes, Lord. In the name of Jesus. And touch their children at home. Yes, Lord. Oh, Father, we thank you. Touch everyone. In the name of Jesus. Father, we thank you for this month. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. We thank you. Yes, thank you, Master. Father, we give you praise, honor. Yes, Lord. In Jesus' name. Amen. Amen. Thanks to Jesus. You're going to take a wonderful seat. Let's read quickly and remain standing, please. Thank you. Remain standing. Stand on your feet. Amen. Stand on your feet. Amen. Let's read quickly. Matthew chapter 4, verse 18. Yes. And Jesus, walking by the Sea of Galilee, saw two brethren. Two brethren. Simon called Peter, and Andrew his brother. And Andrew his brother, yes. Casting a net into the sea. Casting a net, yes. For they were fishers. Verse 19. Yeah. And he saith unto them, Yeah. Follow me. Yes. And I will make you fishers of men. Can we close our eyes, pray. Pray for the word quickly. Father, nalelizwi lakho, use your servant mightily in Jesus' name. Amen. Thank you. Take a wonderful seat and clap hands for Jesus. Thank you. Masibulise wonke umuntu omamele mna weliva ilizwi lam tonight. Amen. We greet you in the most wonderful name, the name of Jesus. Yeah. Yes. Praise the Lord. Amen. Namhlanje masisebenze kunye namhlanje. Amen. You are not feeling that way. Come stand quickly. Stand next to him. You take it. Yeah, that's the cameraman look. Come. Take the mic. Give you the mic. Amen. Praise the Lord. Amen. We clap hands for Jesus. Hallelujah. Namhlanje ngizointroduce umfundisi omkhulu walenkonzo, umfundisi uFula, in the mighty name of Jesus. Let me take this opportunity to introduce my mentor, my spiritual father, the apostle, the finder, the visionary of this very ministry, Christ Healing Fountain. Praise the Lord. Give him a warm welcome. Hallelujah. You can do far more better than that. Yes. You can do far more better than that. All right. Take your seats. Thank you, wonderful seats. I want you to speak about this story about Jesus walking on the Sea of Galilee. Ndifuna uthetha ngesicatshulwa malungana noYesu ehamba kolu lwandle laseGalili. When Jesus walked, ngexesha uYesu ehamba, he didn't have no disciples. Ebengenabo abafundi. He sat down wahlala phantsi and think. Wacingisisa le ndaba. Ukuthi mandibe nabo abantu abazawuncedisana neministry yam. And then he thought that he needs people who's going to work with him hand in hand kolu lungiselelo. Now, xa ifika kweli nxweme, when he arrives at the lake, abanye ababhali bathi Jesus was there hour before he appoints the appointees. Bathi abanye ababhali uYesu ebesephayana ngeyure yonke phambi koba bafika abazalwane. Phambi aba-appoint abazalwane. Before abachonge abazalwane. I want to talk about the character ye fisherman. Ndifuna uthetha malungana ndizawuthina? Ndifuna uthetha Ne character. ne character No, nomntu ye fisherman. yendoda entlanzi, amadoda alobayo. Fisherman, it doesn't intimidated by another fisherman. Abalobi bentlanzi Abothuswa ngomnye umlobi wentlanzi. Because they know that the sea is big. Ngoba bayazi bona uba ulwandle lukhulu. And they can caught those fish, the fishermen, they caught it. Bayayazi uba nabo bangabamba ezi ntlanzi zibanjwe ngabanye oonantsi oo-fishermen. They have the way of doing izinto zabo. Banendlela eyodwa nje yokwenza into yabo. When they clean the nets, Xa beklina iminatha they le, have the target. Besebeyazi uba bafuna ntoni. Their target, they know ukuthi we need to caught the fish more than 2,000 fish. Sebezazi uba bafuna ukubamba iintlanzi ezingaphi ngoba sebenelimit. And they know their business are based on the fisher. Bayayazi uba ibhizinisi yabo ilapha ezintlanzini. Their nets, when they take their nets, Xa bethatha they throw iminatha their nets. yabo beyijula elwandle, They know other fishermen, he cannot be intimidated by this fisherman when he pulled the nets. Bayazi uba awukwazi ushukunyiswa ngomnye ufisherman xa utsala umnatha wakho. Because bayayazi oba intlanzi ezifunyenwe yile fisherman. Because they know the fish that was caught by one fisherman. Ezi fishermen zifumene ezintlanzi. That this fisherman caught the fish. Ayinokwazi ukundi-intimidate. Therefore, this cannot shake me. Because ezintlanzi zidesigne and be assigned for ezi fishermen. Ngoba these fishes are designed zilungiselelwe kanye lo fisherman lo. Not mna ndibe ne-jealous Hayi, because bebambisile bona iintlanzi. Ngoba bebambisile bona. Because siloba kwintlanzi kwilwandle olunye. Because we catch fishes from the same fish. Sihlala kwi-area enye. We stay in one area. Sihlala kwicountry enye. We stay in one country. We cannot be intimidated by another man of God. Asikwazi ushukunyiswa He had indoda so many kaThixo. fish. Ngoba I don't have so many fish. I cannot be intimidated. Asikwazi ushukunyiswa. Because ihlabathi likhulu. For because the world, NelikaYehova this is ihlabathi. God's world. Nenzaliseko yalo. It's empty. Abamehla For likhulu. everyone is gave them. I cannot be intimidated. Asikwazi ushukunyiswa. The fishermen, they know that they Indoda. cannot be intimidated. Uyayazi indoda elobayo uba ihlunyiswa enye indoda. One of the principles, the fishermen, Inye imiqathango yoba ngumlobi wentlanzi. the principle of the fishermen, Amaqathu obonantsi you kofisherman. cannot put your shadow. Awukwazi ubeka umthunzi As a sea. wakho emanzini. Abanobona isithunzi sakho. When people see your shadow at the sea, Ucinga izantlanzi they think those are fishes. zizakuza. They're gonna come Because zibona isithunzi because sakho. they see your shadow. Awubekanga wena. When we put you there, Ebantwini bakaThixo. God's people say, Uvele wena. and then you then come, Uyibe nguwe. and then you are the one who becomes Abantu bakaThixo who then banokwazi take people away from you. Because everything is yours. Ngoba yonke into yeyakho. Me and me, me and me. Yonke me, into me. ndim, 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 Mine, ndim. mine, mine, Zezam, mine, zezam, mine, zezam. mine. The principle of the fisherman. Imiqathango yoba ngumlobi wentlanzi. Akunokwazi isithinzi sakho You can't have your shadow sivele to appear emanzini. on the water. Funeka ngalonke ixesha Because at all times ubuye umva you must stand back ungaveli so wena. that your shadow doesn't appear. Funeka uzimise. You must not stand Xana uyindoda kaThixo. Preserve yourself to the man of God. Umise wena. You must not put yourself ahead. Because iintlanzi azizukwazi. For because the fishes won't come closer. Because now sibona isithinzi sakho. For because they see the shadow of you. Jesus ubone icharacter uYesu ubone icharacter apha. Kwabalobi bedlanzi. Here from the fishermen. And wabaxelela. And then he told them, Ndizanitshintsha. I will change you Ndinenze and make you abalobi babantu. fishers of men. Because uYesu ubona. La madoda For because Jesus saw this man, e-excellent they were doing the work kakuhle kwizinto abayenzayo. In the work that they have in their hands. They make sure Benza ngqo le nto funeka iyenzekile. A book of Ecclesiastes. Ithi le ncwadi yentshumayeli. Whatever your hands Yonke into esukuma isandla find to do, esifumanisa uba masiyenze, do it well. Iyenzisise. Because at the grave, Ngoba engcwabeni there is no more planning, kuya khona akho there is lungiselelo, no knowledge. Akho ngqondo, akho lwazi. It's where you are going. Ithi apho uyakhona There's no more planning. Akho cwangciso, There's no more knowledge. Akho lwazi. There's no more wisdom. Akusekho nalaa ngqiqo. Which means everything we do, Kusho ukuthi yonke into esiyenzayo we do before funeka siyenze phambi kokubana the grave. Siye engcwabeni. Because at the grave, Ngoba kaloku ngapha kwengcwaba, mna phaa engcwabeni in the grave myself, ndilindelwe ziimpethu. I'm waited for by worms. Which means there is no knowledge. Kusho ukuthi akho mcabango. Akho bantu endinophinda ndibacinge. There are no people that I'll think about. You know the story of Abraham and Uyalazi Lazarus. ibala lika-Abraham noLazarus. Abraham. uAbraham. No, Lazarus is in heaven. uLazaro usezulwini. Asasaka iboss yakaLazaro is in hell. The boss le ibimphethe umaster ulapha kwiinkunzi zokutsha. Andimazi uba that was the boss lady. Andimazi noba ebelilady na. Okanye was the boss. Okanye bengutata na. But kodwa the Bible says But iBhayibhile ithi this man is ikwelinye icala, other side. Umphathi wale ndoda Omnye ukwelinye icala. ukwelinye icala. The other one ukwelinye icala. Now njengoba behleli kwamanye amacala, As they were sitting on both sides, on opposite sides, there's the father Abraham in the kukutata middle. uAbraham in the middle. And ithi le boss And then the one lo ebengumaster ixelela utata uAbraham, is telling Abraham, he said, thumela he said, uLazaro send Lazarus, my slave, azondinika amanzi to come and give me water. Because kule ndawo ndiyatsha. For because in the place that I find myself in, I'm burning. There are places where you going Kukho indawo yakuyo osezawutsha, where you will burn, abantu bekho, where people will be present. Usezawutsha You will burn ungakhange ubheke esihogweni. Without going to the hill to hell. Uzawutsha You will burn uteste isihogo and then fill the hell. Uselapha nganeno Whilst you hear the other side, ungekayi ngaphesheya, without you going on the other side, amatyala akho all your sins, uzawaxoxa apha. you will talk of them here. Zonke izinto zakho, All the things that you have done, ubumdaka, your dirtiness, ubunukunuku your bakho transgression, uzabaxoxa you will apha. Discuss them here. Akho ndawo uzawuya kuyo There's no place that you're going to ungakhange go to uxoxe apha. Without first clearing your matters here. Uzoxoxa apha. You'll discuss and clear your matters here. Thumela uLazaro Send Lazarus azofaka umnwe. So that at least for him to bring a tip of his finger. Inanona, let me remind you, This man said, mandikukhumbuze. Ngoba abantu abakwelo cala For because people who are on that side abantu abakweli cala and the people who are on this side, abahambi ndlelinye. They are not on the same path. Aba bakwela cala You guys are on that bahamba side. indlela You yabo. walk your way. Aba bakweli cala The guys on this bahamba side, indlela they yabo. walk their path. Because you have a choice. Wena unelungelo. Une-choice yoba mawuhambe Ukwazi le ndlela. uzikhethela indlela yakho. Now usubiza abanye abantu. Don't call people. Hamba indlela yakho. Go your path. Ngoba le ndlela For because this very path, ayihambi nabantwana. It's not the path for children. Le ndlela This path ayihambi nabazukulwana. Is not with great grandchildren. Le ndlela This path ayihambi nomyeni wakho. With your husband. Nkosi. Speak to me, Lord. Alithi thetha nathi. It doesn't say, "Speak to us." Ithi thetha nam It says, Nkosi. "Speak to me, Lord." Not nathi. Not with us. Ngoba singangena sibaninzi. For we can walk in a group, But bakhona abazawa. but there are people who are going to fall on the Kukho way. abantu abazawa endleleni. There are people who are going to fall on the way. Sebebuya umva. Then they will move backwards. Kodwa sisenibabeka izolo. But we only preach them Because yesterday. le ndlela For this path ayoyabantu abaninzi. is not for many people. Singangena sibaninzi. Come in as a group. But indlela But this path yomntu omnye. is for one person. This is a solo effort. Songena abantu abaninzi. It's not many people's work path. Abantu bayawa. People are falling on this path. Behamba nabantu abaninzi. Once they're walking with many people, Bawe. then they fall. Behamba nabakhosikazi And with abo. their women and their women, Bawe. they still fall. Because le ndlela For this road, ayisondlela yabantu abaninzi. it's not a road for many. Yindlela emxinwa. This is a narrow road. Yindlela ehanjwa ngabantu This is the road that is traveled. Abangatyi yonke into, Who are not eating everything. abangenzi yonke into, Who are not doing anything. abantu abahleliyo People who are abiding. phantsi komnqamlezo, They abide under the abantu cross. abahleliyo People who abide phantsi komnqamlezo, under the cross. abantu abazimileyo People who hide. bazimele phantsi komnqamlezo. They clap and Ziyatsho zona, and all the things are shaking. abashukumi. But they are not shaking. Ziyatsho ngaphambili, Things are moving. abashukumi. But they are not shaken. Banjengomthi They're like a tree otyalwe emjelweni which wamanzi been put by a valley ovelisa isiqhamo and brings fruit ngexesha lawo. on its time. Your character. Uyakwakha uThixo ubuwena. When the people abakujongayo When abantu they look at you, ungathi uyintlekisa. you look like a fool in their eyes. When kuvuthuluka izinto When your things are being taken kungabikho ndlela and there's no way yokuthi, and when also to see ukuthi izwe kanye kanye uThixo afuna ukusa khona. Kungela xesha kanye. When things are falling apart, that's the time when God wants to show off. And God is busy building the character. Ngelo xesha uThixo ubusy wakha ubuwena. I want to look at that scripture of Daniel's. Ndifuna uyijonge laa vesi phaa kuDaniyeli. Look at that book of Daniel. Khawujonge laa ncwadi yonke kaDaniyeli. Those people, they are fasting in prayer. Aba bantu bebezila ukutya bethandaza. That even they only fasting with even today we call that is Daniel's prayer. Even nanamhlanje Or umthandazo kaDaniyeli. Daniel's fasting. Okanye sithi kuzila kukaDaniyeli. Because Daniel Ngoba kaloku yena uDaniyeli, wayezila ukudla. he fasted food. When he break Xana ezawukophula i-fasting leyo, he was using a vegetable. ebesitya iziqhamo. The miracle uThixo yenzileyo kuDaniel Owona mmangaliso uThixo awenze kuDaniyeli is when uDaniel is when uDario the king, kungeli xesha inkosi uDariyo le inkosi yaseBhabhiloni, owayexelelwe oba there is a man he was told that kukho indoda engayizenziyo imithetho yakho. who's not abiding and obeying by your laws. Le ndoda inamaxesha yokuguqa emhlabeni. This man had times where he would just bow down on the ground. And le ndoda ibiza uThixo. And this man is calling a God. Not uThixo walapha. Not our this God, the Babylon God. Kubiza uThixo wenye indawo. He calls another God. Because xa ethandaza lo For when he bowed down and prayed, he said the God of Israel, uthi uThixo kaSirayeli, uThixo ovayo, he said the God who hears. uThixo ova izikhulu, He said the God who hears our prayers. owabakhuphayo eYiphutha. A God who brought them out of Egypt. Then they tell the king, Baxelela inkosi le. King suggest hambani uthathani lion, Then inkosi yathi masithatheni ingonyama. ngoba zimbini ziba zintathu, Even if it's two or three of these lions, sizibeke qala kwi-fasting, we just give those lions no food. And then once sizifake phaya za lions, Xa sesizifakile in the den, zihleli zingatyi, and then these lions without food, xa nizazikhupha zize nithathe uDaniel nimthobe ayohlala ezantsi, kwenzela uba xa nikhuphe ezingonyama, then take Daniel and put him down on the den, so that when you open for the lions, he must be the first for the lions to see. Then they said, okay. Bathi kulungile nkosi. Lafika ixesha. Then the time came. Invite everyone. Kwamenywa wonke umntu. Kwafakwa istadium. Then they were put in the stadium. Abantu bajonga. So there were spectators now. Now kukho indoda ehamba noThixo. There's a man who's walking with God. Kukho amadoda ayi-1000 angahambi naThixo. There are many men who are about 1,000 who are not with God. Ahamba nomntu. They are with the man. Kukho umahluko komntu There's a difference between the man onoThixo who's got God in his side nomntu and a person ongahambi who's naThixo. not abiding by God. Akoke And then he would lie nge-spirituality. and talk about spiritual matters. Athi mna ndihamba And then he said, ne-spiritual. I am a spiritual person. UDaniel Daniel, uhamba noThixo. he was with God. Amadoda lana These many men, ahamba kunye nokumkani. they were traveling with the king. Testing God. Bezama ukuvavanya uThixo. Oba uzawuthini. What is he going to do in this situation? Daniel uDaniel, wenza ipetition kuThixo. he just prayed to God. He knew that oba uzawufakwa kwi-lion's den. Ebezazi uzofaka emadini wengonyama. And he knew izinto ezizakwenzeka phaya. Ebezazi izinto ziza kwenzeka phayana. But wathemba amandla kaThixo. He trusted the power of God. You see, uThixo into ayifunayo kuthi, You see, the only thing God wants from us, ufuna sithembe yena. he wants us to trust him fully. Kukuhle, Whether it's good, kungekho kuhle. whether it's bad, Unemali, whether you've got money ungenamali. or you don't have money. Uhleli kamali, You're sitting nicely, ungahlelanga you're not kamali. sitting nicely. God wants simthembe. uThixo wants us to trust him fully. Now, Ngoku na, ukumkani wobekelwa isitulo. And then they put the throne of the king in the midst of the stadium, In order azokwazi ujonga le nto iza kwenziwa. so that he can see this very thing that's going to happen in his eyes. Kukho abantu abafuna umbona uThixo wakho in action. There are people abafuna ubona your God esebenza. Asifuna ubona uThixo okraftiweyo. We don't want to see uthi unobumba kaThixo. Asifuna ubona uThixo ongulopopi onendlebe kodwa kekho. We don't want to see a God who's Unempumlo got kodwa akasenzeli. but a God who's got a nose but he can't see. Unamehlo kodwa akaboni. God who's got eyes but he cannot We see. want to see the God Sifuna uThixo omuvayo. Because owakho uThixo, uThixo omuvayo. Sifuna ubona uThixo omuvayo. We want to see a God who's in movement. Sifuna ubona uThixo senza izimanga We want to see a God who does miracles. in your life. Ebomini bakho. Sifuna ubona uThixo othi abantu obuhlala naye We want to see the God asizazi ezi zinto who say we don't know uzenzayo that you are doing, because asizazi thina. because we don't know. Sifuna ubona lo We want to Thixo see this God okwaziyo ubukisa ngawe. make a shout out by you. Jesus. Jesus. Everybody Wonke umntu in the field apha kwelibala eDure in Dure, bahlala phansi they sat down. And look at uzawuthotywa uDaniel. Bajonga that he's now gonna be thrown down. Uyazi uba ngelinye ixesha ivumba eli lakho Sometimes just your smell, liyakuthethelela. Your smell can protect you. Because livumba. Because your smell, Xa usitya i-veg when you eat vegetables, kuDaniel according to Daniel, i-pores kwavuleka imingxunya yomzimba. Yomzimba kaDaniel He's the pores of his body. Kwanuka Then the smell that came out, it was only grass. Ngoba ingonyama For the lion, aziyityi ingca. They don't eat grass. Ziyalala They rest phezu kwengca. on the grass. When they see Daniel inuka ingca And they smell him, he smells of balala kuDaniel. They rest on Daniel. Take your seat. Take your seat. Zalala. They rest. Ukumkani Then the king, wakwagela usekamkwakhe. what the other one? Wakwagela omnye. And when he touched the other one, Wathi heyi kwenzekani? what is happening here? Ingaba lona Is mehlo. it eyes that are fooling me? Ndibona uDaniel phaya. Daniel there. Ndibona ingonyama phaya. Ndibona zilele kuDaniel. Resting on Daniel. Take your seat. Take your seat. Wathi ukumkani The God. waphuthaphutha amadoda. And then he looked at the man. Wathi ukumkani The man said to them, makabongwe uThixo kaDaniel. the God of Daniel. Ngoba sibona apha kuye We saw him. unoThixo. That is not a God. Let me tell you something. Take your seat. Sometimes Ngeli xesha you demonstrate ubonakalisa the character of God ubuthixo apha kuwe kuwe ungakhange wena without you doing wenze effort. doing any effort. Le nto i-need uba masenze effort. This thing doesn't want us to do many things more. I-need just the power of the Lord. Ifuna nje amandla kaThixo. Asisuse. Then just to remove us. Asiphakamise. And then lift us from here. Asibeke phaa. And put this here. Asibone And then see that we are not supposed to be asibeke here. phaya. And then he put us up there. Only with fasting and prayer. Sifuna nje uba funeke sithandaze sizile. Ngexesha besithi bakugqibile. While they saying they've done with you, You are finished. they said kugqityiwe ngawe, You are no more. but awusekho wena. Ngexesha bebebetha i-covenant. Whilst they were having this isivumelwano sakho esimdaka, Besenza umnqophiso ngawe. when they made this covenant with you about you Besithi akuzuphumelela. and said you shall not succeed, It's just the number. linani lodwa. Unyaka omtsha is just the number. Unyaka omtsha linani nje. Akho niks eza kwenzeka. Akho nto iza kwenzeka kuwe. Akuzuphumelela. You are not gonna succeed. Remind them. Bakhumbuze Oba wena that you ungumntwana are the womnqophiso. child of covenant. Oba wena That you ungumntwana are kaThixo. God's child. Abantwana bakaThixo Children, balindele they are luphumlo waiting for the rest. olufana nemini That is yesabatha. appropriate on the Sabbath day. When that day Xa ifika laa mini, iza kwenza umahluko it's gonna make a difference to you. apha kuwe. Uyibona xa ungena Just look at it when you enter kukho crowd, where there's a crowd kukho abantu behleli. and people are seated. Just ngo-enter By ngongena virtue kwakho of ungena nje, itshintshe i-topic. and then the topic changes. Because you're on top. Ngoba kaloku wena ungentla. And when you're on top, Xa ungentla, uba yi-topic you become isihloko. because you're on top. Ngoba kaloku uphezulu. When you're on top, Xa uphezulu you ungentla, are a topic. Isihloko. Ungundaba mlonyeni. Makabongwe Give praises Thixo kaDaniel to God of Daniel. ngoba sibona phaa. But because we see in him Oba uThixo naye. That God is with him. What about the Hebrew boys? Kwenzeka ntoni kula madoda amathathu amaHebhere? Angena to the place of fire. Bangena ezikweni lomlilo. Waze uThixo wathumela And then God sent isithunywa sakhe his angel to hold uwabapha umlilo. Wonke la madangane. Laa nto That thing, yenzekile it has happened kumfundisi uKhethabahle. Here by Reverend Ketabahle. She called me at night. Wandifowunela ebusuku. He said, "Mfundisi, Esithi, Tata, indlu yam yatsha." my house is on fire. Ndathi phi? I asked where. Wathi apha. She said, "Here where I'm staying." Ndathi akhona sipelite sizawulahleka. And then I told you, not even a single Kuloo ndlu thing is yakho. gonna burn there. Uthe xa egqiba ubeka phantsi When she dropped the phone, ndangena emadolweni. And then I sat on my knees. Ndasebenzisa i-secret code yam And then I used the secret code to crack it ndizama uvula ndisenza to the throne. Ndingena etroneni. There's time that Kulixesha you cannot send the angel ongenokwazi uthumela ingelosi oba mayiyokuthetheleka. To go and speak on your behalf. There's time Kulixesha oba you use your secret code. Usebenzise inamba yakho Iye ngqo kuThixo. Go straight to God. And when I use my secret Xa code, ndisebenzisa ikhowudi yam and the Lord said, "Don't worry, wathi my Thixo child." sukhathala nyana. Akho nto iza kwenzeka. Akho nto, nothing's gonna happen. Let me share with you. Ndinixelele. Indlu kamama uKhethabahle Mrs. Khetabahle's house is the house here. Kukho indlu apha. Is the house there. Kukho indlu ngaphaya. Is the house there. Indlu ngaphaya. Is the house of the son. Indlu nakweli cala. Ziyatsha ezi. Those houses are all burning. Abantu The people bengingqi in the community, bazile. They came Bathi sikuncedisa and ukukhupha impahla. asked her, "Should we help you to take out your clothes?" I said, "Don't take nothing." Sathi sukhupha nto apho. Don't take it. Sukhupha nto. Because my God Ngoba uThixo wam shall supply all your needs zonke iimfanelo zakho. According with the riches and glory. Wena nobomi bakho. Take your seat. Jesus. I took my car. Ndathatha imoto yam. I drive it at night Ngeze ebusuku. By 1 o'clock. Apha ngo-1 ekuseni kusa. Ndayongena phakathi ePhilippi. And I came to Philippi. Ndathi xa ndingena When I walked in, ndakhawulelwa akakho le ntombi phaa bangana. Wineka. Wineka. Yes. Ndakhawulelwa nguWineka. Came. Or whatever uthi nguWineka ngayo Wineka, yes. Oyomthatha phaa kaStena. Then she went and fetched me there by Stena's house. Ezondixelela into. And then came and told me something. Njengoba ezondikhawulela nje When she came to me, esithi tata she said, "Daddy, ndimbonile uThixo wam. I saw your God." Sithetha ngamadoda amathathu. Talking about the three men. I'm talking about the woman, one woman. Sithetha ngomama omnye. And then I asked, "What happened?" Kwenzekeni? Siyancuma kukho nabanye ke There are other people also abalapha. Who are in the neighborhood. Ndabuza kwenzekeni. And I asked what happened. Wathi iimpahla zikamfundisi And she said, zingaphakathi. all the pastor's goods are inside her house. Ndithe ndibona phaa ngaserumini When I saw by her room, kukho. Enext door, umlilo wasenext door The fire from the next door house ubungena kweli cala. was now approaching her side. Something Kukhona nje into eyenzekileyo that happened. ndiyijongile, When I looked at it, yawuthatha took the umlilo fire, removed the fire, yawukhuphela ngasemva, and throw it up to the back. Yaseka indlu And then kamfundisi Mfundisi's house ingenamlilo, had no fire. Yaseka indlu kamfundisi ingathanga. Take your seat. That my God, And then I said, "Thixo wami ke lo." that ngaphakathi And then I said, inside. shall supply I said, "Uzasinika konke all your needs according to the riches ngendlela yobubele bakhe and glory nobusuku by bakhe, Christ Jesus. Yesu Kristu. Into endayivayo kumyeni wakhe, What I heard from her husband, wathi umyeni wakhe, he said, ndigqitha, when I passed, wathi, and he said utata ulapha, that daddy is here. Kumelezekile yenzeke lo mmangaliso, This miracle must have happened. Ngoba For because khona. he's here. When you are uyi-presenter or you presenting the Lord, Xa umela amazulu, when you're an ambassador of the Lord, akho nto inokwenzeka. Nothing can happen. He can shake you, Zingakushukumisa zona izinto, but akho nto izokwenzeka. but nothing is going to happen. Ngamadangatya, It's just a flame. asingomlilo. That's not fire. Phumela emadangatyeni. You can go through the flames. Ngoba uThixo uza kuthemba. For because God is going to trust you Angakwazi that He can use ukusebenzisa. that He can use you. Ungasoloko ukhalaza. For you are not always complaining. Ubona uba ngubhaba lo. To show that you are still a babes. Iyakhalaza lo. You are always complaining. Akunokhalaza. You cannot complain. Because Ngoba kaloku Jesus lives. uYesu uyaphila. And when he lives to me, Xa ephila kum, I can face tomorrow. ndingakwazi ujongana nengomso. Because we Ngoba are, kaloku uYesu uyaphila. I don't fear Andoyiki into anything. noba yintoni. Because David says, Ngoba uDavide uthi, noma ndihamba when I walk emfuleni wathunzi wokufa, akho nto ndinokwazi I uyoyika. fear nothing. Ngoba thy rod Ngoba kaloku and thy staff umkhosikazi wakho comfort me. uyandithuthuzela. Hey! Lizwi likaThixo. The word of God. The word of God. You know, Uyazi, as the problems ezaa ngxaki uThixo uphumele kuzo, that God has accompanied you through, uziyeke ngamabomu, He led them deliberately. Because kubuildwa umntu. For because kwakhiwa ubuwena, your character has been shaped. Uyazi, usuke umangaliswe xa udibana nendoda engamisi into. You then become surprised when there's a man who cannot do A anything. man doesn't, akho nto imisayo. That this man cannot have anything, no backbone, no nothing. Because when ilizwe For because when the world lukuhluba, is taking you apart lukubetha ube naked, and then hit you ubeze, thina madoda, we men we've been trained already salungiselelwa oba. Ungothuki xa unaked. So don't be surprised xa uze. Ngoba ndihleli one month Ngoba ndihleli inyanga yonke ehlathini in the bush, ndinaked. Being naked. So when you talk about my Xa nakedness, uthetha ngobuze bam, akho nto there's nothing inondihlupha that is shaking me. because Because ndihleli I sat one month one month ndinaked. Being naked. Ndingangoze I walk naked for yena, for God, for the gospel. For umnqamlezo. Ndingaphakanyiswa I can be lifted up for yena Jesus. because Ngoba kaloku I abide in him. When ilizwe lisitsho, When the world is beating me, you don't go uyothatha irope awunyuka usehla ufuna intambo, ujike intloko yakho phezulu, ufuna usijikise entanjeni. Inyawo zijonge Then your ezantsi. feet looking down. You don't hang yourself. You stand up Uyaphakama and you said, uthi, "I know my God." Ndiyamazi owam umhlawuleli. Obuhleli He's seated. uzandiphakamisa He's gonna lift me ngexesha elifanelekileyo. in the right time. When God blesses you, Xa uThixo ekusikelela, akho mntu uzawubhiliva akho mntu who's gonna believe oba uThixo uyakublessa. That God has lifted you up. Uzawublessa He's wena, gonna bless you, ablesse abantwana bakho, bless your children, ablesse abantwana bakwaIsrayeli, children of because God is about to do something. He's shifting something. Into ayenzayo. Things that is for wena, For you. You things that today Into uzifuna ukuzibambisa. is not denied. Azivunjwanga izinto. I'm closing now with this. When God, he talked to Moses, Xa ethetha kuMoses, he knew that Moses is not going to see a promised land. Ebemazi akazulibona ilizwe lesithembiso uMoses. But he go along with Moses. Kodwa bahamba naye uMoses. 40 days Iminyaka min-40 and 40 nights. Neentsuku eziyi-40 zobusuku. They're going as such a wilderness. Bahamba apha entlango. And there were stations Kukho zonke izitishanyana that Moses aziquotayo uMoses athetha ngazo, ezineziganeko. Athi these places where events happened. One day, Ngenye imini, people they go to Moses. Abantu baye kuMoses. Bathi kuye, "Moses, And then they said to Moses, "Moses, you know, koPharaoh, you know, at Pharaoh's house, we knew the time besiwazi amaxesha ye-breakfast but when are we going to have breakfast? When are we going to have dinner and the supper. And our late evening food. Now uzosibulala." Now you're bringing us here to kill us. Uzosibulala. You are busy killing us now. Uzosibulala. You are now bringing us to kill us." And I don't know And yes, what Moses came to his mind. Yintoni le yasengqondweni kaMoses? As they walking, Njengoba behamba, babona the shortcut and then they saw indlela emfutshane enqumla kwiFilistine. That crossed via the Philistines' tents. And God said no. Wathi uThixo hayi ningangeni kwelo cala. Suhamba ngale ndlela. Don't travel by that road. You know what is teaching me? Uyayazi ndifundise ntoni loo nto? Ungaphuma You can be released from kwizinto zikaBawo You can move out of the presence of God and you look at other side. And ujonge kwelinye icala. Uxelelwe ngumntu And then someone else ongena nix moya kaThixo. who doesn't have the Spirit of the Lord No, you have to do your degree. and said you must finish school. Because if you don't finish isikolo, Ngoba if you don't finish your schooling, andiyazi uzoba yintoni. I don't know what are you going to be. Hayi, ndingumfundisi. No, I'm a pastor. I don't think about that. Andiyicingi loo nto. And I don't see Andiyiboni loo nto. a future Andiboni kamva on this thing. Apha kobufundisi bakho. I hear what Mfundisi said, Ndimvile le nto umfundisi ayithethayo. but However, I don't think so. Andicingi njalo mna. This person said that to you. Lo mntu utshapha kuwe He doesn't know nothing about akazi kwa izinto ngomoya zikamoya kaThixo. Asikuthula uThixo athule. And then God just keep quiet. Aku-allow you do so. And then akuvumela uba wenze ngaloo ndlela. Uhambe. And then you travel. Everything promised. Then yonke into ikhangeleke kubukhazimla. Asikuthixo close doors And then uThixo akuvalela iingcango. Because he doesn't want you there. Ngoba akakufuni phaa. He wants you there. Ukufuna ngapha. When God closed doors, Xa uThixo evala amasango, you phinde urane kwakulaa Thixo. And then you run to the same God. And then he said, "I don't know what's going And on uthi with you andiyazi Thixo kwenzeka ntoni. because you are the problem." Ngoba kaloku ingxaki nguwe. UThixo ukusindise kwiinto ezininzi. God has protected you from a lot of things. You go with izinto zikaBawo. Uhamba with God's stuff. UThixo ezikuprotectayo. That God, things that are protecting you. Abanye abantu abazinqwenelayo. That other people are wanting. But Kodwa what you said le nto uyithethileyo last year, kulo nyaka uphelileyo you're not the same thing uthethayo kulo nyaka. Ayifani nalo uyenzayo kulo nyaka. Which means Kutsho uthi ke ngoku ufunda ubuwexuwexu. You now learning to be a chameleon. Into ethetha apha ithethe phaa. A thing that speaks here and speaks there. When kuthethwa kamandi ngapha, When people are speaking nice, you talking nice. Thetha nawe kamandi. When ngapha kuthethwa bad, When they speak bad, now you talking you bad. Follow suit. Because kukho indlela Ngoba kaloku there's a path emxinwa that is very narrow esiya phaa. That we're going to. UThixo uthe kuGideon, "Gideon, Then God said to Gideon, bathathe bonke basemlanjeni." "Take them all and take them to the river." Kangathi uThixo kangathi uGideon hayi ndibanxibile. And then Gideon never said, No, I've clothed them. Ngabefundisi. They are already pastors." God says, What to take? basemlanjeni. Take them to the river. Bazazihluza phaa. They will sift themselves there. Kuzovela amakakade abo Now phaa. their usualities will Kuzovela come. ii-characters Their characters will come out. Because you thought batshintshile. Think they've Kanti changed, but they abatshintshanga. haven't changed. Bathumele. Send them. And when ubathumela, When you send them, jonga ezi characters look at uzakunika their zona. characters. Ezilala ngesifuba. Those that sleep on their chests, Put it one side. take them out. Ezima ngeenyawo. The ones that are standing on their Ziradi. feet, that's where Put him one Take side. them one side. With 10. Yes, Lord. Washiyeka nabalishumi. No, with 10. Abantu abayi-10. Ngabalishumi abantu. Kushiyeke abantu ababini. Then only two were left. Because kukho ixesha lokuhluza. Ngoba there's a time for sifting. Akukho ixesha loba uzowuthetha kamandi. There's no time to speak nice. I don't have time Andinalo ixesha yokuthetha kamandi. ukuvisa kamandi. But owethu Thixo But our God, kukho izibele. He's great, He's a Nesixolelo. wonderful God. And a Lokuba thina sijike. Because when we turn, we change. And sizakuyeka. We are going to leave you. Uyazi umntu xa esiwa You know when someone is falling kuThixo in God, banxila bonke. They all get drunk Bawile. And they all fall. Banxila bangabi nanto. They drink and have nothing. Uvukele izinto zakho. And then those stuff of yours then start to rebel against you. Zize kuwe. Then they'll come to you. Aza zinto besithi ziyafa. The things that you thought they're going to die, Kanti zizinto zizawuphakama. it's things that are going to stand up again. Mandinciphe mna. Let me decrease and minimize myself. Maphakame yena. You, God, be lifted. When kusiza abantu, Xana people are coming, that people won't believe. Aba bantu soze bakholwe. Do you know that spirit of disciple? Uyasazi na Spirit of discipleship. Zathina? Ispirit sokulandela. Solandela, sokhokhelwa. Ispirit sokhokhelwa. Disciple Umkhokhelwa is the person ngumntu omamela umoya. Who listens what the Spirit is saying. Ngoba kubalulekile ufunda umoya. For because it's important to study the Spirit. If uhamba ebumnyameni When you okanye walk in the darkness. Uhamba kwiflesh, Or uhambe usenyameni, uzibona izinto ngokweflesh. You see things according to inyama. Ziyaxabana. They then conflict. Iflesh nenyama. Flesh and meat, and Ngoba azinokwazi for they usebenza. Cannot work together. Kufuneka enye ingcwatywe. One must die, enye iphakanyiswe. And then one must be risen. Azinophakama They cannot zombini. Rise both. Akho nto ibuhlungu uthethe phezu kweentloko zabantu. It's so sad to speak on top of people's heads. Ufike nje uma kushunyayelwa uyahleka eh? And when you people busy preaching, you're just laughing. Ukhupha la mazinyo akhe. You're grinning like a dog. Umfana A young man, ungawuqaqambisa ngantoni? How is he going to shine? Umendo wayo. His root. It is simple. It's a into encinci nje. Ngokwelizwi likaThixo. It's according to the word of God. Mfana. A young man. Yibona kulo nyaka funda into yokuba oba abakufuni ookhazini bakho. You see, this year, when abazala bakho, they don't want you, Funda loo nto. You must learn one thing. Sumfuna. To say, do likewise. Return the favor. Sukuzinyanzela. Don't force yourself. Sufuna ufita. Don't want to ubone ubonakala phakathi kwabantu. Because God got the reason uThixo unesizathu sokuncothula phaa. To take you away from that group. Because that group ithetha kakubi ngawe xa Ngoba kaloku ungekho. Aba bantu, they speak bad about you when you are not with them. Only God that abavayo. UThixo yedwa bavayo. Akabava wena. You don't hear them. Ba portray to you ingathi ku-right. Bazibonakalise as if they are good with you. Kanti apha ekujikeleni Yet just behind your back, they talking bad about you. Bathetha kakubi ngawe. Phuma. Get out kwi-cheaters. From people who are cheating. Phuma. Get out. Sithande. Love yourself. Because cheater, you always a cheater. Ngoba kaloku umenzi urhexesa uzawuhlala exhexesa. Kuqala kwi-cellphone. They start here by the cell phones. Arhexeze ngoku apha Then they start kwi-cellphone. here on the cell phones playing. Kube kukho izinto ongazaziyo apha kwi-cellphone. And there are things that you don't know on the cell phone. You must understand ichita leyo. Funeka ujonge kuba umrhexezi lowo. Umrheqezi akaqali phaa phandle. A cheater doesn't start outside. He cheat next to you. Urhexeza apha ecaleni kwakho. Then i-extend Yandule ke ngoku inyuke. Ibheke outside. Then it goes outside. Cheaters. Abarhexezi You cannot trust, they cannot even trusted in the kingdom of God. Abathembakali nasezulwini. Because baphatha apha bayeke phaa. For because they are all over the show. Baphatha apha They hold bayeke here phaa. and then go there. You know that your husband is a Uyamazi cheater. uba umyeni wakho uba umrhexezi. But uhleli. But you seated. You don't confront the situation. Awusi umxelele. Uyamazi. You know him. Kuthethwa phambi kwakho ngokukho. People are talking in front of you in your presence. Uthetha apha You speak here ayokuthetha phaa. and then they go and speak there. Ichita leyo. That's a umrhexezi. Xa ephumayo When you walk out uphuma athi hayi, I'm going with my friends. and say ndiye bafaneni These friends. ezitshomi zam Ndithanda ayephi? emajiteni. Praise the Lord. I was going somewhere. Bendisiya endaweni. When the Lord is building the character, Xa uThixo ekubumba ekwenza umntu, sufaka mntu in your heart. Don't put people in your heart. Because umntu angakushiya ngomso. For because people baza kushiya, they leave you. Akushiye engabhubhanga. They leave you without him dying. Ekhona. He will be here. Edla imbotyi. And eating beans. Ekhona. And been here. Nesadini, into esadini. Sardines. Yeah. Eating sardines. Sardines. Esitya sardines. Eating sardines. Akushiye. Ahambe. And then he goes. Asheke. And then you. Umarize ebeka izandla entloko. Okanye asheke uZuko. And then uZuko wakhe akafuna uhamba cawa. There was a time that Zuko didn't want to go to church. Because lo mntu umshiyayo umbona apha enkonzweni. Because the person that leaves him was here in the church. Eleke bethi ke i-organ. Every time he plays the piano. Xa ephakama lo mntu When this athi, person wake up. Sikwenza mkhulu wena. Uzuko uyadlala. Zuko is nice playing. Asikamehlo athi ntla naye. Eyes look at him and then he just leave. Afuna sikeleleke. Uzuko. That's Zuko for you. Wathandaza uZuko. Then Zuko prayed. I still remember. Uzuko uZuko sithi, join me tata. Tata can't join. Emthandazweni. Apha kule prayer. Makahambe. She must go. Ufike ndilapha kakade. Come, I was here. Makahambe. She must go. And wahamba. Wahamba. Ushe kuZuko. uThixo xa build character. When God is creating, building your character, asoze baku-understand. People won't understand you. Xa utsho Anelisa, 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 khawuthi yebo linamandla. Yebo linamandla. I can't hear you. Yebo linamandla. Aha.